Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ туох эмэ ыйытыктаах уонна кыттыаххытын баҕалаах буоллаххытына, редакцияҕа 34 32 406 нүөмэргэ эрийиҥ, биһиги электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Алло, биһиэхэ түлүпүөннэн эрийэн кэллилэр, истэбит. Алло, дорообо. Здравствуйте. Ким эрийэн кэллиҥ? Бу Якутскайтан Яковлев Василий Николаевич диэн, күн баһылай диэн. Аха. Баһаалыста Александр Сергеевич мин оттон билэбин. Киниттэн улахан айылҕалаах киһи, баан дойдуну көрөстө, актыбыр араҥастыбыт киһи, ити даҕан улахан айылҕалаах киһи. Наһаа бу Александр Сергеевич Саҥа дьыл кэлбитинэн оруоһуспунан бу киниэхэттэн ситиһиини дьонугар сэргэтигэр үтүөнү кэлэнэ баҕарабын. Уонна оттон бу ыйытыылардаахпын бу арчы дьиэтигэр дьонун дьонун сэргэтин кытта көрсөр да уһуохтуу хаһан көрсөр эбитэ буолла. Сөп, махтанабыт. Сөп, махтал буоллун. Итиннэ бу күннэргэ мин тыаларынан барабын. Онно туох диэн этиэххэ эбит. Уопсайынан мин сүрүн өйдөбүлүм диэн буоллаҕына, дьоҥҥо били бэйэлэригэр өйдөбүл тиийдэр ханнык диэн. Бэлэми этэн биэрии буолбатах. Сүрүн бэйэтигэр киһиэхэ өйдөбүл кэлэн, онтон сиэттэрэн, онтон үллэн, дьоҥҥо найыламмакка, атын киһиэхэ ордук бэйэтин олоҕун боппуруоһун быһааттара сатаабакка, киһи хас биирдии киһи саха киһитэ наһаа улахан күүстээх, Ол күүһүгэр бэйэтэ эрэнэн онно салгыы баран иһэригэр. Ис күүһүн арыныахтаах дии. Ис күүһүн арынан. Бэйэтигэр итэҕэйэр буолуон наада дии. Өссө эрийдилэр. Алло. Алло. Истэбит дорообо. Үтүө күнүнэн. Аха дорообо. Александртан ыйытыахпын баҕарабын. Пожалуйста. БАД диэн бар биологически активная добавка диэн. Ону төһө итэҕэйиэххэ сөбүй уонна оҕолорго биэриэххэ Дьокуускай куораттан элбэх оҕолоох ийэ ыйытабын. Махтанабыт. Отэннэ хайдах да быһаччы эппиэт биэрэр кыах суох. Тоҕо диэтэххэ хас биирдиитэ барыта тус-туһунан. Уонна киһи хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ олох тус-туһунан. Инньэ гынан была кимиэхэ эрэ бу хөп түбэһэр, кимиэхэ эрэ хөп түбэспэт диэн киһи дьэ бэйэтэ онно быраастары кытта консультациялаһан эбэтэр бэйэтэ опытыттан, опыттан билэр сүрдээх эрэхтээх эмиэ. Ол иһин була итиннэ дьэ били ньуччалыы эттэхэ индивидуальный подход диэн наада. Ото уонна мин билэрбинэн бу бааттарга саамай бастакы уонна саамай сүрүн ирдэбил бу сертификаттаах буолуохтаах диэн дии. Хайаан да сертификаттаах буолуохтаах, онтон ол халгыы иһэн баран дьэ бэйэҥ итэҕэйэриҥ да итэҕэйбэтиҥ да дьайыыта онтон эмэ тутулуктаах буолуо да. Оттон өссө оҕолорго биэрэр буоллаха өссө биллэн туран бу сэрэхтээх буоллаҕа дии. Онон киһи бэйэтэ көрөн тохтуннат. Ити ис күүс туһунан эппитим дии биир билэр кыһым үүтээҥҥэ баран хыппыт дии. Биэс буоланнар биэс хонон кэлбиттэр. Туох да сибээс суох диир, хэптэ. Түлүппүөн суох диир, уот суох диир. Оһоҕоттон дьон астанан, аны хайаҕа да байаллар эбит күн аайы. Уонна дьэ мин наһаа элбэҕи өйдөөн кэллим диир. Кырдьык оннук наһаа үчүгэй буолуо дии. Үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу түргэн тэтимнээх олоххо билим барыта бириэмэнэн буолан хаалла. Ол иһин буолла оннук тэтимнээх олоххо киһи бэйэтин иһиллэммэтэ, бэйэтин билбэккэ хаалара сүрдээх элбэх. Ол иһин буоллаҕына кэмиттэн кэмигэр инник киһи айылҕатын кытта алтыһара хайаан да наада. Биһи айылҕаттан тэйэн хааллыбыт. Ол сүрүн тэйиибит буоллаҕына, оттон биллэн туран туох бу санааҕа, өйгө-санааҕа уонна ити аныгы технологиялаах информация ситимнэригэр баран хааллыбыт. Онно буоллаҕына, биллэн туран, ити туһата үтүмэн үгүс. Ол гынан баран, наһаа онон үлүһүйэн хааллахха, киһи бу дьиҥнээх буола турар олоҕун олох кыайан билбэт буолан хаалар. Оннооҕор кыайан били холкутук олорон уоскуйан чэй испэт, ас аһаабат, барытын толкуйдуу сылдьар, төлөпүөнүн арыйар, оччоҕуна биирдэ кини үчүгэйдик аһыыр иһин буолан хаалбыт дьоннор бааллар. Ити биллэн туран оччо үчүгэй оһох көстүү. Ол иһин буолла биһи айылҕабытыгар төннүөхпүтүн наада. Ону саха киһитин сиэринэн барытын били тоҕо диэнтэн токоолоһон бэйэтэ өйдүөн наада саха киһитэ. Били биһиги сахалыы өйдөбүлбүтүн ыһыктан кэбистэхпитинэ оччоҕуна бу киһи эппит үһү, оннук буолуохтаах үһү диэнинэн баран хаалыахпыт. Ол буоллаҕына сүрдээх кутталлаах, уонна буоллаҕына били бэйэттэн эппиэтинэһи куоттарыылаах. Оччоҕуна киһи бэйэтигэр бэйэтин туһугар бэйэтэ эппиэт ылыммат. Онно дьэ билигин кэнники кэмнэргэ мин хаамай бу биһиги бэйэбит тымныыбыт. Уонна буоллаҕына бу тыыныы диэн үрдээх улахан киэҥ эйгэ баарын ону буламмын үллэһэ сылдьабын. Ити бэйэм дьоҥҥо дьарык ыытарбын иһин буллахпына, бу кэнники таһаарбыт кинигэбэр бу айар тыыннаах төрүт дорхоон диэҥҥэ бу манна тыыныы дьарыктара бааллар. Итини буоллаҕына Ол хайдах тыыныы диэн уратытык хайдах эрэ тыыналлар да тугуй? Тыыныллыахтаах дуо? Оттон манна эмиэ өйдөбүлүн билиэххэ наада. Бу киһи өрөһөтүнэн тыынар. Ол аата буоллаҕына манан сытар били үөс тардар диэн ньуччалыы эттэххэ. Кини бурдук сытар. Маны искинэн тыыныахтаахын диэн. Онно сорохтор өйдөөбөттөр. Маннык тыыннахпына быдан ордук дии саныыллар. Түөспүнэн тыыннахпына. Оны дьигинэн инник тыыннаххына бу өрөһөҥ өрө анньан кэбиһэр. Оччоҕуна бу манан сытар тыҥаларыҥ ыгыллан хаалаллар. Ол иһин була тыҥаҕар хитэри халгын киирбэт. Аны буоллаҕына мин этэбин куруук муннугунан уонна айаххынан тыыныа суохтааххын диибин. Дьоннор дьиибэргииллэр. Хайдах ол аата тугунан тыынабыт оччоҕуна диэн. Аны буоллаҕына муннугун уонна айаххын носуос оҥоруо суохтааххын. Дьигинэн. Ол аата холобура бу пакет бар. Бу пакеты быыкаайык манна хайаҕастаан баран халгын үрүөххэ сөп. Төһө төһө оннук киһи үрүөн сөбүй сөп. Ожо өр буолуо. Өр буоллаа дии. Онто көннөрү аһаан кэбиһиэххэ сөп. Маннык аһаан кэбистим, халгын киирдэ дии бу. Бэйэтэ көннөрү аһыллан хаалбыта киирдэ. Сорох киһи итини курдук, дьэ бу үрэрин курдук тыынар, ол аата муннунан оборор кини. Диэн оборор сөп. Өрөһөтүнэн тардыбат. Өрөһөҥ буоллаҕына манна ыһытан эрэн, били уус тугун курдук, күөтүн курдук. Кини бэйэтэ улахан да улахан бурдук бэйэтэ тардар кыахтаах, бурдик аллара диэки баран биэрдэҕинэ, тыҥаҥ тэнийэн биэрдэ, оччоҕуна кини аһыллан биэрдэ. Онно аһылгын бэйэтэ киирэн хаалла. Оччо олох толкуйду толкуйду тыынахтаахпыт. Толкуйдааһын буолбатах, ити, ити анар, анал дьарыктанар кэмҥэ. Онто көннөрө сылдьар кэмҥэ киһи көннөрү бу бэйэтэ бэйэтин ритминэн тыынара ордук. Онто тоҕо ол киһи анал дьарыктаныахтааҕый? Тоҕо диэтэххэ була бу мөһөөччүк биир улахан мөһөөччүк дии. Тыҥаҥ буоллаҕына биир улахан мөһөөччүк буолбатах, кини кыра-кыра мөһөөччүктэртэн турар. Инньэ гынан буллаҕына кини үгүс дьон киэнэ үөһэр өттүлэлиир. Аллар өттө кыһын үллэбэккэ хаалар. Ону барытын үллэтэр туһугар, кыыс да барытын үллэтэр туһугар, ол онно биһи дьэ итинник дьарыктары хайаан даҕаны оҥороммут тыҥабытын эмиэ бу атын былчыҥнарбытын дьарыктыырбыт курдук, атахпытын, илиибитин дьарыктыырбыт курдук, ис органнарбытын эмиэ дьарыктыы сылдьыахпытын наада. Ити курдук. Онно буоллаҕына ити киһи ис органнара киирэн истэҕин аайы үтүмэн үгүс киэҥ өйдөбүллэр таххан иһэллэр. Уопсайынан хаха киһитэ бу киһи этин-сиинин наһаа билэр эбит былыргы өйдөбүлүнэн. Ону холобура ити оһоҕос диэн аспыт билигин ити сюжет көрдөрбүттэри аспыт оһоҕоско буһар диэн наһаа үчүгэйдик быһааран эттэ дии. Гастроэнтеролог. Аха. Ол оһоҕоспут диэн бу оһох диэн тылтан таххыбыт. Оһох онно буолу уоппут бар үөс диэн Ол үөспүт үчүгэйдик таххан ол аспытын үчүгэйдик уматан буһаран кэбистэҕинэ киһи туохтаҕына онно кыһалҕа ылларбакка проблема буолбакка үчүгэйдик чөл чэгиэн сылдьыахтаах. Ону уота муллан хаалар аныгы киһи. Александр ити арба даҕаным бу лимоннаах уу баар уонна кефирэн дьэ мантан хайатын ордорон иһиэҥ этигиний? Мин билиҥҥи турукпунан ууну ылыам этэ. Пожалуйста ыл. Сөп. Ол аата ас диэтибит. Холобура киһиэхэ үчүгэй үчүгэйдик аһыахтаах диэтибит, сөпкө тыыныахтаах диэтибит уонна өссө да Хамсаныы, хайаан да хамсаныы наада билигин. Уонна билигин бу күннэргэ буоллаҕына ити WhatsApp-ка да көстөр, интернеккэ да бар, дьүкээбил уота бөҕөтө түһэ турар. Дьүкээбил уота диэн буоллаҕына ити аата күнтэн эстибит магнитнай бурха буолбутугар ол радиацията кэлэн бу түүн буолбут кэмигэр сир кэннинэн кэлэн киирэр ол радиация. Били бу манна кэлэн киириитигэр магнитнай хонуу тутан кэбиһэр, ол иһин онон кыайан киирбэккэ эргийэн кэлэн түүн киирэр уонна ити салгын үөһээҥҥэ араҥаларын уматар. Ол көстүүтэ буолар. Ити кэмҥэ үрдэ улахан дьэ бу тыҥааһыннаах кэмнэр. Били сүрэхтэри ыалдьар дьоҥҥо гин туох Дабылыанньалаах. дабылыанньалаах дьоҥҥо, усанан туруктара мөлтөх дьоҥҥо ити үрдэ. Аны буоллаҕына бу кэмҥэ хотугу омуктар олох былыргы үһүйээннэр кэпсииллэринэн тохтообокко һээдьэлииллэр, үҥкүүлүүллэр эбит. Тоҕо диэтэххэ улахан күүстээх энергия кэлэр. Ол кэмҥэ бүөлэнэн хааллаххына эйигин кырдьык кэһэтиэн сөп. Онтон буллаҕына ол энергияны таба туһанан хамсанан, сүүрэн-көтөн биэрдэххинэ, дьэ эйиэхэ арыллыы да арыллыы буолар. Бэйэтэ ыраастаныы биир көрүҥэ буолан хаалар. Сөп, дьэ. Аны туран, дьэ, опциянан халлааммыт даҕаны Һылыйар биир күн итийэрдээх, холобур, хассын хүрбэһиттэ градус буолаары турар диллэр, тиннэ эмиэ киһи төрөөбүтэр охсуулаах буолуохтаах дии. Иннэ биллэн туран, бу дабылынньа хамсааһынан аһа улахан охсуулаах киһиэхэ. Онно буоллаҕына билиҥҥи киһи, үгүс киһи төҥкөйбөт буолан хаалла. Төҥкөйүү хайаан да наада киһиэхэ. Ол аата буоллаҕына биһи төбөбүтүгэр манна хаан ыгыытын кыра-кыратык киллэриэхпитин наада. Ити мээнэҕэ төбөҕө турбаттар айоктар. Оннук. Дьэ, Александр, эйин кытта төһө баҕара кэпсэтэ олоруох хайбэбит. Ханнык улуустарынан бардыҥ дьэ бу баран эрэбин диэтиҥ дии? Это билигин Аммаҕа Болугурга бара сылдьыахтаахпыт, онтон Алтаҥҥа сылдьыахтаахпыт табылыннаҕына. Ити курдуктан айанныахтаах. Сөп. Кэлэн кэпсээбиккэр махтанабын. Онтон үүнэр сыл олох үчүгэй сыл буолуо диэбитиҥ дии. Онно буоллаҕына Онон оннук буоларгар эрэнэбит. Сөп. Уонна дьэ бу биһи биэриибит түмүктэнэрэ кэллэ. СМС оонньуубут Россия пенсионнай фонда Моруос оҕонньорго ханнык аатын эрбитэй диэҥҥэ сөптөөх эппиэти биһиэхэ 13 87 диэн нүөмэринэн түмүктэнэр көрөөччүбүт сөптөөх эппиэти биэрбит. Остуоруйа үлэтин бэтэрээнэ диэн. Махтанабын эһиэхэ бука барыгытыгар биһи биэриибитин көрбүккүтүгэр. Аныгыс биэриигэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.